Taan Kiribati, am rongorongo ibukin ongoraam, ngai Monica Teroi. E a tia te Minita ibukin Kamwakuri ao Karikirakean Aroia Aomata n taekinna bwa a na tauraoi 35 ni kaimoa ao taan akawa ni mwananga n te namwakaina aio ni kaea aia mwakuri ao New Zealand ao Australia. E taku Tapeta Hamuera-Teakai bwa a na mwakuri 15 n te KiwiRail ao 10 n te Sealord. E taku Tapeta bwa i aan aia package ni kamwakuri aikai ao a na moa booia kaimoa aikai man 65,000 te tara nakon 90,000 te tara n te ririki. Ma aio are e na bon nakon aia rating ke nakoaia. I aan naba te package aio ao a na kona ni kabane taani mwakuri ni kambana aika tenua mai Australia ao tenua mai New Zealand aikai n rimwiaki irouia aia utu ao natiia, ao imwin 3 te ririki ao a kona naba n riki bwa kaain te aba. E katerea Tapeta bwa aio boni kanoan te boraraoi iaon karekean aia beba ni mwakuri taani mwakuri aikai are e karaoia ana botaki ni mwakuri ma New Zealand ao Australia. E karaoaki naba aio bwa a na akea te raure nako irouia utu. E ngae n anne ao e nakon 680 tabun kaimoa aika a tia ni kabaeaki araia n aobitin kamwakuri ibukin kakaean aia mwakuri i tinaniku. E a tia ana kambana ni wanikiba Toromon ae te Solomon Airlines ni kamatoa n taekinna bwa e na karaoa kibana i marenan Tarawa ao Matiare n te Kaonobong 10 n Tebetembwa 2022, ma aio are e na kaineti ma aia kariaia tautaeka man aba aikai. E taku te rongorongo man te Solomon Airlines bwa e na kitana Tarawa te kiba ae flight AE658 n iteran 6 n te bwakantaai, ao n roko i Majuro, Matiare n te kuata nakon 8 n te tairiki. Ao e na manga kitana Majuro flight AE659 n te kuata nakon 9, ao n roko i Tarawa n te aoa 10 n te tairiki. E bon teimatoa naba taren te tioka n rotiia te botannaomata iaon Tarawa Teinainano-Mabeto. Iai tabeman ake a manga tanikai nakon te miriki bua ao renganan moi ake tabeua n aron te kordio ao te baobab n onea iai mwin te tioka. A kamatoa tabeua kambana n oota n aron te Mo Trading ao te Punches bwa a kaman tia ni bane aia tioka. E tabe ngkai te Kauntira i Kiritimati, KUC, n iangoa karaoan ke boretiakin oin ana beba ni kaongora ke te newsletter. E taku te rongorongo man te KUC bwa e na kabonganaki te beba ni kaongora aio bwa ana bwai ni mwakuri te kauntira n tibwauai rongorongo ma katanoata aika kakawaki nakoia te botannaomata iaon Kiritimati. E taku te aobitia man aia botaki kauntira iaon Kiribati ae te KiLGA, Rikiaua Takeke, bwa e na karaoaki te kataneiai nakoia niman aomata ake a na riki bwa riboota ao taan kanoa te newsletter aio. Rongorongon te Betebeke. E a tia te botaki ni bureitiman i Tonga ni kamatoa maten te teei ae 7 ana ririki imwin katiakina. E taku aia ribooti bureitiman ikekei bwa e riki te kabuanibwai aio n ana auti te teei aio n te kaawa ae Haideio iaon Tongatapu ni bwakantaai n te Kanimabong ae nako n tain ikekei. E a tia taman te teei aio ni katikaki, ma e taku bureitiman bwa e mate te teei aio imwin katiakina 4 te tai iroun tarina ae 4 ana ririki n tiaki nanona n aia tai n takakaro ma te kati aio. A taku bureitiman bwa te kati ae kabonganaki aio bon te 22 rifle ma kanoana aika aki license. E a tia te kaitara i Toromon n taekinna bwa e kataia te tautaeka ni kabongana te kabo ae te Pacific Games bwa a na anga ke ana excuse ni kanaua iai maiun te auti n tei. E taku te tia tei mai West Makira ae Derek Manuari bwa e kona Toromon n runga te Pacific Games ao te rinerine ae tabangaki n 2023. E riki aio ngkai e kauntaekaki ngkai n te auti n tei te bira ibukin bitakin tain te kareboaki nakon 2024. E taku Manuari bwa e a bon tibwa karioa ana koaua te tautaeka are e na aki kona ni karaoi baika uoua aikai inanon te ririki ae ti teuana ngkai e a tiraua moa baika a na katiaka aroia n aron te mwane. A tia aobitian te kuakua i New Caledonia n taekinna bwa a manga kuneaki riki 313 keiti n te COVID-19. A kuneaki uare aika boou aikai inanon itiua te bong n nako, ao ni karokoa botan mwaitin ana keiti te aba aio man Tebetembwa te ririki ae nako nakon 73,289. E aki kaotaki n te ware aio mwaitiia aoraki man te COVID-19 ake a kawakinaki ngkai n te onnaoraki. E ngae n anne ao 66% mwaitiia ana botannaomata New Caledonia aika a tia n itinaki. Rongorongon aonnaba. E a tia ana Beretitenti Ukraine ae Volodymyr Zelensky n taekinna bwa iai ana rongorongo ae kakukurei are e a tia Ukraine ni manga reke irouna ke ni kaoki mwakorona tabeua mairoun Rutia. E aki kan taekinna Zelensky bwa taabo ra aika a tia ni manga kaokaki, ao n taku bwa tiaka aio tain kaotakin aran taabo aikai. E na tauraoi ana baba n tararua Kanata n rinanoa ana babaire ibukin kainaomatakin temanna te mwaane are kanamakinaki ni karaoa te iewaewa i Saskatchewan. E oti n ana beba te baba aio bwa iai 59 bukinan Myles Anderson mai mwaina n ikotaki ma rongorongona ni karaoi mwakuri n iowawa. E kainaomataki teuaio inanon Beberuare n ana tai ni karaoa ana tai n te karabutia 5 te ririki. E ngae n anne ao e a tokara ngkai ana Kaabong kakaeakin Myles Anderson imwin te iewaewa are e riki n te Tabati ike a mate iai 10 aomata ao n ikoaki 18. A teimatoa 10 mai buakoia ake a ikoaki ni kawakinaki n te onnaoraki ma ikoakiia aika rangi ni kakaiaki. E a tia te batintia n te kaibuke ni batintia teuana mai Amerika ni mate imwin te naakina n te bakoa n ana tai n tebo ni kakibotu ke snorkeling i rarikin te Bahamas n te Kauabong. E tebo te aine aio 58 ana ririki ae kaain Pennsylvania i rarikin te Green Cay i rarikin Nassau ngke e a tia n naaki naba n te bakoa. A taku bureitiman ikekei bwa e tenaakina iai n te bakoa ae te bull shark. E ngae n anne ao e a tia naba ni mate te I-Amerika temanna ae 21 ana ririki n te tabo naba aio n 2019. Ao e a tia ana ribooti te botaki iaon Amerika are tabe ma buakanan mwakuri n iowawa ao n riribai ni kaotia bwa e 800 taan mwakuri n te tautaeka n Amerika n ikotaki ma bureitiman ao tautia aika a tia ao n teimatoa n irekereke ma te botaki n iowawa ao n riribai iaon Amerika ae te Oath Keepers. E kabotaui te Anti-Defamation League Center on Extremism araia kaain te Oath Keepers are e kaotinakoaki ma aara ake a oti n aia rekoti te botannaomata ao te internet. A tia tabeman aomata ake a kanamakinaki ni kaaina te botaki n iowawa aio ni kakewea irekerekeia ma ngaia. A bukinaki kaain te Oath Keepers bwa ngaia ake a kabaronga ao n tokara nako aon te mwakuri ni kamangao are karaoaki nakon ana auti n tei Amerika n te ririki ae nako. Ao akanne rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.